Ka Dorbar Chnong Tangnup, East Jaintia Hills District da pynbna paidbah ko wa ya ki tarik pynman fete wa da thmu u pynman ha ka 13 wa 14 tarik uni u bnai, kamwa da dep chon ha ki ticket lucky draw, da kynriah noh cha ka 26 wa 27 tarik uni hi u bnai na ki daw wym ye u kiar. Neite ka madan wa thmu pynman ha madan bol Tangnup leh da kynriah cha madan u Rijal Chyrmang kawa em ha Umpleng Market, East Jaintia Hills District. Ki jait pynwyrngia ha katai ka sngi pynman fete kynthup ka yadaw masi wa daw em pyn ar sngi, daw wan chad ki khlur chad wa bna nam ka Ri Lum Jaintia ha ka 26 tarik nadooh i por 7 shiteiñ, wei daw em leh i chad DJ ha ka 27 tarik nadooh i por 7 shiteiñ i miet. Daw em leh ka bumper housie ha waroh ar miet heiwa ha ka 27 tarik, ka first prize toh 1 lak tyngka, second prize 50,000 tyngka, wei neibynta waroh ki line wan 10,000 uwi. I por lehke housie toh nadooh i por 10 shiteiñ i miet, i dor ticket 300 tyngka chi sla wa 500 ar sla. Neite kitu kiwa kwah u thied online, ye ki u phone ha uni u number, 87875021114. Ya ki ticket lucky draw wan daw pynkhlei ha ka 27 tarik hadien wa kut i chad DJ. Wei kamwa man kattæ yei dor ticket lucky draw leh da pynduna na ka 30 tyngka chi sla cha ka 25 tyngka chi sla. Wei ki prize wa nyngkong yong ka lucky draw toh ka kari Alto K10, ka prize wa ar ka scooty, ka prize wa le wan da ka laptop. Kamtæ da kyrpad ya ki paidbah u wan chimbynta chongchit ki cha kani ka fete wa ar sngi yong ka chnong Tangnup, wei yow yathied leh ya ki ticket lucky draw hei dor wa du 25 tyngka chi sla. Kiwa kwah u thied online leh ya ka lucky draw, ye ki u thied deiwa phone ha uni u number, 80148911116. Tæ ini da jingpynbna liang i am ka chnong Tangnup. Wa ha jingtoh wa fete wa da pynman i am da yoh da dep chon i ticket lucky draw. Wa jingmut i pynman i ka ha 13 14 tarik uni u bnai March. Hynrei em i daw wan ji ker. Tæ daw da pynkylla i ka tarik ha tarik wa 26 27 uni u ju u bnai March 2025. Tæ ha jingitoh wa na i leh ya no fete leh, ya madan leh da pynkylla i ka. At am mynchwa da buh i ka ha madan football Tangnup. Hynrei tæ da pynkylla kynriah i ka cha ta madan bol, madan o yong u Rifle Chyrmang, wa em hatai ha market, Umpleng Market. Ha jingitoh wei pynwyrngia lane pynlehke ya no fete. Tæ waroh ar tylli ni sngi da pynleh da jingyadaw masi. Bad em de i jingchad yong i khlur yong Ri Lum Jaintia, wa ha 26 tarik i por 7 shiteiñ janmiet. Bad i ju por ha 27 tarik i por 7 shiteiñ janmiet da em wan no DJ, chad DJ. Tæ hadien em leh housie bumper na waroh ar tylli ni miet. Tæ ha miet wa 27, first prize yong housie bumper tæ man na 1 lak tyngka, second prize hi man na 50,000 tyngka. Bad i online lane i line em 10,000 uwi. Tæ ticket hi toh yong ani housie tæ 300 chi sla, 500 ar sla. Jadi, ye phi yoh i online di bynta yong ticket housie, di u phone hi ni number 8787502114. Tæ ju por leh i pynkhlei ya lucky draw hadien yong jingchad DJ. Tæ em leh jingpynkylla ticket lucky draw, i dor yong ticket lucky draw. Mynchwa da buh i ka 30 tyngka chi sla. Hynrei tæ da pynkylla pynkhian wan ya dor 25 tyngka chi sla. Tæ kyrpad i phi, am i paidbah hi waroh wa sñiaw mynsiem i, tæ sñiawbha i thied kani ticket lucky draw hi dor 25 tyngka chi sla. Bad ye phi leh i thied ka di online, di phone phi hi ni number, 80148911116. Yow online ticket ye phi yoh, di phone phi hi ni number, lane message WhatsApp phi hi ni number. Tæ kyrpad i ya i paidbah hi waroh, adi wa yoh ya na jingpynbna, tæ sñiawbha ya wan chongchit, lane ya poi chongchit cha no fete yong wa ar sngi yong i, khnang wa i ye jingthmu yong i am wa chnong i man iwa leh bait leh ryntih. Tæ da em leh i yadaw masi, o wa i masi leh man i masi iwa kham heh, iwa rap heh, i lane iwa heh, iwa ju i do, cha tu cha fete heh. Tæ kyrpad i phi tæ sñiawbha i leh chongchit cha NOFED yong i, khnang u man NOFED uwa chongchit chongkhun, bad uwa e mynsiem leh i ya mi khon yong ka chnong. Khublei chiboon.